Khaile kipa umtah in tuni hin ginchat phat louvin, gal le tol, ipi ham thunoh bou tamtam tah um jongle kei jong Lamka lang kaga lhung thei jin. Hiche laiya TV a nakive ve ji Martha Official Channel tia actor le actress ti ding hin tin pastor pa, pastor nu kaga kimupi thei hi kakipah in. Amonga ama hi koi hiya, hoilaiya hung peng, ipi, itia Pathen lhacha hung panga, itobang ham ti ama self introduction poimo asah ham chu hin sei le kipa. Kipa amen. Amasapen pen in hitobang phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Chujongle tuni khoa kiphat lam jong um in, jachat jong um in, hiche pastor pa in chulai in muna hung kihoulimpi hon kangaito ahile, ami dan dan toh jong kigilou ding man ne, ipi jongle ngailutna jeh a hung kalson ahi, kei jong kakipah mama jeng in ahi. Henge, an thudoh chu ga kidonbut ding hile, tua hi kei hi kakho ahile tua hi New Laijang, Singngat nao ka um ahin, hijongle Lamka toh kakop in, tua Lamka a Gushen Veng, Kanan Veng, Young Pillar College noiya khu na. Lang kacheng uvin, tu le tu hin kanu le kapa, ama khu, amani khu in ngah in aum in. Ahile keini hi chulai quarter a ka um ahin na. Hiche chu hi chomlam tah a sei ding a. Chule, Pastor nu, Madam Martha hi hoiya kon ham, ahiloule cha le nao itobang nanei hitam? Madam kaloinu hile, ajol ama jong kon hung kisei nante na. Cha le nao hile Pathen jal in cha hi thum kanei hon in, chanu khat, chanu ni toh chapa khat na. Ahile alenpen nu hi class, tua hi kum 9 ahin. Amilai nu hi kum 5 ahin. Aneopen pasal pa hi kum 1 le lha 1. Hung kipan pan ding dan ahi tai. Ahile Madam Martha hi hoiya kona nahi ham, nu le pa dam nalai am, iti kum a nana ji nei ham? Ti ho jong la. Kipa um e, kei hi, ahile Moreh lang ho kahi in na, Moreh lang a kana um ahin. Kanu le kapa ho toh kana um u ahin. Tun vang thuboi jeh in kana kop to gel u ahin. Lamka toh Moreh, tun thuboi jeh in Lamka a amani jong hung um hon tai. Kei hi 2015 December na. December a chu kana kichen hon, kichenna kin chu kana man hon ahi. Ahile, nangho video khu kivet ji teng le, na thudoh ho jong khu gil mama jeng in. Nang jong theology hi nana jil a. Pastor pa hi toh seminary ho po na lom khom ham, ahiloule nang secular hoilai a nana jil a, ichan nana jo ham, na thudoh ho khu ngainom um kasa thei, mi lungthim a kon lou, mi na het jou lou, phabep jong hung jao jin na. Kei hi hile, theologians vang kahi pon. Theology chu kajil kha poi na. Lekha sim langa vang chu BSc chan chu kana chai ahin. Kei hi ahimhim a ipi ti sei ding ham. Thu het nom kiti le, mi hi thudoh kahat chu. Thil khat hi kahet le, mi kadoh na. Masanga jong kaji nei masanga pat a chu thudoh hi kana hat ahin. Kapa, kei kapenna pa jong chu ama jong hi Bible hegil tah khat ahin, jingkah nilhah phat on seh le, kot kikha khom a Bible simsim jing mi khat. Gam a kon jong le, a bengkong a Bible henga na. Alal kah a, tui don nou kah a, ho sim ji hin het ho hi. Ipi ham ken kahet lou ho, kana doh jong le ama hin, eihin seipeh chet chet jin. Chulai chu hoilai tamo ti jong le, abung achang toh na. Eipeh chet chet ji ahin. Labu ho jong khu, ama khu index a kana nei ji ahin kapa. Ama vang chu tua hi, kahung ji nei jou phat in kapa kadalhah le. Ipi ham, thu iloi igol toh ikihouna jong khu, iloi igol in jong question hoi tah tah na, an phudoh thei cho cho khu, en jong kimel cheh jin. Tua hi ihet lou ho chu ahung pha le, kaloipa hi kadoh ji le. Ama hin hilchetna ho an peh thei thei kit jin na. Kapa kadalhah, kaga nungdoh lele thei talou chu, ahivang ama, kakoma um le ama hi, kadoh doh jing, kadoh jouse donbut thei ji ahi. Ipi ti ham hichu hi, pamai kansah chu. Kipa um behseh, pa, ima jouse doh ding nadalhah jou nunga, ji phatah Pathen in peh a. Hitia hi na support a nadoh ji. Ahile monga sir pa, pastor pa hi, hoilai a theology nanjil a. langin Pathen la hi iti natoh, school lang, education langa jong natoh ham ahilou le field a hi iti a nahung lut a? Kipa umin. Theology lang hi ahile, Pune a Spicer Memorial College kiti khat na. Seventh Day Adventist te dinga university lentah khat aum tan, Twin Spicer Adventist University akiti in, chua khu BTh toh MTh kana chai in na. Achulai a khu kana chai in. Abana chu, enge, Pathen jal a, khulang South India langa lecturer, college a lecturer na katong in. Kum 5 tabang katong in, katoh chai in. Achulai Manipur Boarding School a na katong kit in na. Kum 5 avel a chu Arunachal lang Itanagar a kaga che kit in kum 4 tabang. 2023 ipi ham boi a pat a hi kei toh a hi field a ka um e. Ordination lang pipa chu hi ahile, tua hi field a ka um in church pastor kahin. Ordination vang chu akibol nai chet poi na. Kei hi eiho, eimite pao hile pro pastor ti dan kahi chu. Pro pastor dan a ka um kahin. Education field a kum tampi ki um jeh a chu field a jong chomkhat beh ngai ahin na. Hiche a hi ka um in. Among ordination kiti chu mo mihem in abol ahin, Pathen a kona ama natong dinga eikidei lhen pa hi thupi kasah pen in. Hiche a kipah tah a na Pathen a. Kipa ume, nang Pathen jal a nu le pa ho deisahna toh theology jong nan jil a, chule secular jong kisonpi um tah khat nahi in. Hitabanga Pathen a dinga nang kimanchah kit. Ale, ga kiti chom le, eiho, a KBC, a KCC, ati a K lang jep ho hi mi jong kitam a na. Tua nangho Adventist ti jeng le, eiho hi mi kitam kit lou hi. Loi khat in, iti dan a ama khu KCC, KBC tong le, ichan geiya houbung in jong sang tah kiboh sang dinga, hiche khun ga um khel khel in, ti loi jong hi um da lou hin. Adventist chu ipi hi a, chule houbung dang toh kibah louna ho chu ipi hi a, ipi jeh a chu Adventist chu na lhen jo a, na um jo ham, ti ho jong. Kipa um behseh, hiche thu hi nang jong nahet nom pen ding ka tahsan in. Ti jeh a mi ti ahile, hinge mi dinga chu vet na hile, Seventh Day Adventist tu eiho, adeh a eimi lah jong hi atam poi na. Hiche Seventh Day Adventist kiti hin, ipi jeh a kana jop ham iti ahile, ka jopna pei pen chu, eiho hin Pakai Jesu Christa khanglai a pat na thudih ana um pen pa hita kichepi, kijuipi pi ahin na. Among a ivet na hile, hinge mihem in ipom dan, ingai dan chu chom cheh nante hijongle, keima kamu dan a hi, thudih kiti pa hi, ajui hi mi ana lhom jin. Adih lou, a popular ho kiti taute hi mi ana tam jin. Gavetsahna in, Elijah themgao phat lai jong chun, ivet na hile, Pathen thudih a ana pui, ama seh seh achanga ana um in. Ahijongle Baal themgao tampi ana um kit in. Hia chu adih, adih lou. Noah khanglai a jong, ivet le chun atamjo in tonsot abol in Noah seh seh in adih ajui. Elijah khanglai jong Elijah seh seh atamjon ho Pathen dih ana ho kit lou in. Hitia hung che, hung che kit in, ada Pakai Jesu Christa khang in jong aseijui phabep neocha khat ana um in na. Hiti pa hung che, hung che, hung che a. Hia chu, ahivang thu chu mit lou. Thi lou. Ta um peh peh, Dark Ages sung jeng a jong chu ivet na hile, nasatah a Pathen thudih hi ana kisumit go in, hijongle hung che, hung che in. Hung che doh peh a tua hi, seijui ho jong ana man peh u, ni theng ni, cholngah ni, Seventh Day iti pau ana man peh u hin. Tua Seventh Day Adventist in kakisem thu kahi pon che hi. Bible a um pa chu hung kimang peh in, Pakai Jesu Christa athi masanga jong Seventh Day amang uvin, Sabbath ni. Athi jou in jong solchah Paul ho kisan in jong ana man peh ma lai u hi jeh a chu na. Hitia hung kipan pah hi, hia hi. Kavet le, study kabol a khol a le, hinge ami tam lang kiti lang, imi sal a kium hen lang le, natoh jong nom in tin, najat jat jong nom ding hijongle, athulang kavet na hile, Christian dihtah hilou vang chun, ni masapen a Sunday ni hilouva, ni sagi ni Pathen in asem pa hi man ding dol tah ahi ti hi, kalungthim a nasatah a thulhuhna kasem a pat na hiche kan man ahi. Kipa ume. Ahi chu mi meisan hon Pathen gam alu lou ding kiti chu ahina jeh a, ahilou le anu le pa, houbung lamkai ho chu apa te jol, u te jol ahi jeh a, choldo ni Saturday chu Chol ding ti hesa sa mang lou loi jong ki um a. Chea chu Bible chun mi meisan ho chun Pathen gam alu lou ding ti khat um chu na. Nangin hangsan tah mi tam le lhom lheng lou a. Hiche houbung na ga um jing chu. Kipa um in aloupi in na. Chule madam nu, pastor nu ga kidong kit le. Nangho Martha Official Channel khu kivet phat le. Iti sei dem confuse inei ho Bible chang het lou tamtah. Athah athah a hetdoh ding um in kipa um behseh in. Hiche khu ipi bol a YouTube a ministry tabang nan bol ham ahilou le popular ding le dei ham nangni nupa hin ahilou le. Ipi na lungthim a Pathen in lung itabang inspire an bol le hiche a khu. Hapta sia nan bol lou ham ka kipah in ken kithang'at pi mama ipi nan gel le che khu nan podoh ham. Ka kipah e chu question chu. Ajeh chu. Question hoi tah. Na, YouTube kan hon lona, hung kihon doh na ding khat. Hiche kan bol lona hi, kei hi 2019 a kona chu kana kigin them hita na. Chea chun bol hite kati ahin. Hiche ka bol lona pen hi ahile. Isei bang uva chu, eiho Christian te, isoh kei uvin Bible hi, abang khat tia dinga hi, simlou ding ka jong um ta chu. Na, Bible thuguh hi, a denomination bang khat chun hiche eiho a ding ahipoi, kiho hi na. Ei jong chu, ijing nei masanga chu Adventist ana kihilou. Kim i Bible simlou kah kah hi um hi chu. Ana kiphal lou kiti ta ta na. Alhangpia Matthew, Mark, Luke ho chu kisim jingin Daniel kiti ho, dang dang kiti ho hi sim ding kiphal lou, kisim nei lou hi chu. Ahile thu i ho hi, iti sei dam. Chapang khat, nungah chapang khat hina chu i het nom pen ho chu um dan chu Bible in sim phat na chu, Bible a chu cholngah nikho um chu na. Ahile Sunday nit ding um poi ti ho hi hung ki. Chu them them jong hi simple that ahi vang chu mi i ga doh le mi hi ei phoh loi jong um hi ta na. Kiti ta ta. Chu chu numei chapang doh dei poi kiti ho na. Ahil cheh nom lou ho chu ho um jeh a chu het nom na jong chu kinei cheh cheh kiti di ham. Iti dan a Bible a kijih um kijih lou, kisun lou va na. Kimang lou va ti ho hi kei le kei ka kidoh na jong tam a tam ei va imacha answer kimu thei lou na. Hitabang a chu ipi ti ham ka sei bang a chu tua hi ka loipa toh khong le lup kom hi ta ta, kichol kom hi ta ta, hitia hi thu i het nom ho hi in doh le aman jong kicheh sat sat na an hil chen pa hi na. Ka lungthim hi anop chom dan chu jat chom hung hi chu. Ka gel ta chu. O, mi tamtah ipi ham. A insung a, ipi ham Pathen thu ha jil. Bible ha sim ho bou in het nom anei di. Na, Bible ha sim lou ho vang chun, het nom jong um be lou mai thei chu. Na, ha sim, ha sim lou kisei sit na vang chu hi lou vin. Bible hi i sim a le thudoh ding jong tamtah na. Hung um doh ji chu. Chi phat a hi, ka loipa hin, ham an hil chen le kei dinga chu kicheh sat sat ka sah phat na chu. Mo um sah ding, kei a kichai sah ding chu ka nop ta lou ahi e. Pamai na sah. Pamai kan sah ta chu. Kei tabang a, ipi ham, imacha ana lungboina na nei ho ma. Lungboina ana nei ho. Hil chen ding um na, um thei lou. Min jong hil chen pi nom lou kiti ta ta na. Hichu he nom jong um tei tei ding ahi e na. Ti ka lungthim a hung um phat na chu. Yang ken ka sei son jong lang la, mi ni thum kal val a ka sei doh son thei lou ding ta chu. Ahile chi hi, ipi ham khat hi kibol le ka tin, abang le kei jong chun, taona ka na mang jing, 2019 a hi account ka hong in ka loipa hi, hitabang khat hi einin jong bol hite. Ka ngaichat, ken ka ngaichat bang a min a ngaichat ding jong, ka lungthim a hi, ei kiphut ton ton khat um ta chu. Nge, nge. Ka na sei le chilai chu, ama jong hi school ana po kei jong oja na. Ama principal pan pan na chu oja kha hian la phat jong chu kana nei lhom jep han ama hi nga nom lou, nom ji lou jeh a chu. Kana bol han lou ahi. Hichi hi langkhat a kisei le, na gel khel pou te, ki popular na ding na, lungthim hi imacha. Min YouTube a bol nai tia, mi bol man man a bol kihi lou. Lungthim a po la la um na. Hi chu. Ai chu min a bol a, bang khat chu tu media khang hi ta jeh chu bol a ne la cha kihol na mang jong um chu na. Among chu phana pha chu langkhat a hin na, um na, a bol thei khat a bol hi jeh chu. Ei chu vang chu, hiti income ka nei ka ti, kihing ti ho, hichan jong chu a kihi jou hi e, ama chu. Ipi ham, hichi in i problem text ho chu a kichi ka, mi dang khat le ni na. 150 chan ana ngai kha jong chu. Kipana lo, a ka la kiti lam. Na, ka kipa, ka deisahna jal a chu hiche hi kan hon han ahin. Keini chu popular jou ding mi jong kahi han hi ajeh chu. Ka hetna han jong mi sanga lhasam bol theina ipi pi jong. Ka them han hi abol dan mong mong jong hi jong le, athu mong mong chu ngai han na. Ti chu deisahna kan bol han hi ahi chu na. Ipi le, kisei neo behseh hi u, Pathen in. Ichan geiya quality nei ta a. Nu le pa in jong, ahin la chom uva la. Hitabang pha jou hi, itam lou ahin. Chuho jouse Pathen natohna dinga nan man u, nangin jong. YouTube nan bol lon ho chu ka ngaito ahile aloupin Pathen natohna chi khat ahin na. Na lungthim a chu Pathen lhagao in na atoh a. Eiho hi Bible study tia Pathen thu isei le mi tam lou ahin. Tulai social media khang hi jeh chu iga upload lai le aveloi um lai le. Lam khat a chu sum holna ding mong mong kiti jong le eiho Pathen thu ikoi behseh in. Koiman angainom te. Angainom pi ahi jong le. Pathen thu a dangchah khat le ni vang avet jeh la. Nangni hi Pathen janggop nahi lhonin. Hitabanga nahung kithutoh chet u hi aloupi kasa in. Eimite paona in. Nupa phate kilungto tah in vom nou alo e tin, vompi nou, api hang jong chu, nou chu lu thei dan ahi chu. Chutabang khop a chu, Pathen thudih a kona ana lamvai, ana petkoi, hetalou a confuse nei, ahilou le ana lhu tamtah ho jong. Hiche Pathen thu Martha Official Channel hin ngai a kona lampi dih ahin kimu kitna diuvin Pathen in channel jong hi phatthei boh hen lang la. Ka kipah behseh. Pathen natoh hi khatvei vei teng le hahsa ji tho ahin. Ajeh chu vannoi leiset sum le pai inchen khantouna ding del a kilhaitet ho imu phat le ei jong leiset langa kilhaitet ding ham ti ho jong hi isei jin, nangho jong lhepna tamtah natoh ding u ahin. Ajeh chu theology kasim a sappao nahet phat le, call center a nahin tong a lo tamtah um phat le, en kitong hijongle mi tong ho chu igoi le khoh lou chu la, Pathen natoh chu evangelist pastor kapan seh seh hilou pi a, pastor ho jong akithopi a side a sum le pai kithopi a jong chu Pathen natoh hi chu tia. Dih chu dih a dih. Lhepna jong um thei hi a na. Kala nang jong mun chom chom a, eiham, houbung in transfer ahin bolna ho na. Eiho chu lo tam lou ahin kala. Hitabang lhepna. As business kibol mai la, dukan kibol la, hardware dol kibol mai lo. Tulai mi insa tam toh ti tabang na. Um thei din katahsan in. Martha jong. Adia inchen hahsat kining lhin lou teng le numei ho dinga tabang hi lhepna jong um tho le hin. Hiche iloipa hou natong hi chu nakipa mong mong hinam, experience itabang lhepna itabang natoh kha ji am? Question chu very challenging. Ahi e. Adih e, hiche isei ahile. Pastor ji, evangelist ji na, alamkai ji ding lang ho mong mong ahi. Thil hi, ipi ham, anom sanga hah hi tamjo ji ahi. Mihem a kihi jeh a chu leiset a kihing nalai hi jeh chun ima jouse a hin ipi ti sei ding ham. Nopna le dana hi ache khom jingin. Lamsuh lamto, lamsuh lamto iti diu ham na hiche um jing ahin. Hijongle ken ipi ham mimal hina a kaloipa in Pathen na atohna ho hi. Henge achang chang kom le sei bang uva chu insunga minu dinga hi ipi, insunga hahsatna, gentheina, tamo veisetna, ajat jat hung lhun phat le hin, ilunglenna kom kom jong chu umna chu. Abang teng jongle, masang kiti tah tah, tu masang ho vela chu ken kaloipa koma hi kana sei jin. Ahilou ngap le, ken toh thei dang dang joh, ken jong kan toh a na. Nangin hitia, nana tohna jom jongle, nang nungjui veve jong kahi ti jong hi kasei jin. Ahivang ama hin phal ji poi. Competitive exam ji nge. IAS, IPS, abol nom dai. Exam nia cha cha ho jong hi na, ikum, ipi ham. Certificate over masanga. Over masanga chu kei jong hin kan vet te tam chiang chu hile Pathen na itoh khom thei tho tho han ahi na. Acha, acha. Ihahsat behseh jongle ti jong hi kana sei jin. Ama hin phal ji poi, ahivang ama akipehna kiti tah tah. Athanopna, alunglutna hi kavet le na. Ipi ti sei ham. Kei chun ama chu discourage kabol nom lou ahi. Ipi pi hijongle langkhat a Sum le pai chu kingaicha e, kihou jong le, hou cheh khat jong chu kihi nom kit mai thei. Na, i dei hi kim thei lou chu leiset na. Di mo mo. Chu hi i vet na hile, hou tah te jong chu, ipi ham, angaichat khat um tho tho hi na. Mi vaicha tah jong chu, ipi ham, damtheina khat in ajui. Mi hausatna khat anei soh kei e ti hi, ipi ham, hinkho a hi hung kimudoh thei chu. Sum le pai hou lou te chu damtheina hou. Na. Tahi Pathen in mi hi don louva akoi lou. Ahi jeh ahi e. Chu hi gel gel leng. Jo le, ka loipa natoh jong chu hung boi thei khan tin. Na. Che sanga chu, ipi ham chu hi gel da a, ama nung nunga hi i toi a. I chan chunga i lunglhai hi hinkho nopna pen hung hinte ti jong ka gel jin na. Ipi ham ka loipa, i ji khat chun sum tamtah tah mu hen lang, natoh hoitah khat nei hen lang. Ahilou vale ama chun Pathen nei ta hile. Na. Ajinu dinga chu sum le pai a ka lunggim lou mai thei, inchen semna a ka lungnom mai thei hi jong. Langkhat a dinga lunggimna chu, hita hi kiputo le le ji chu um hi vel. Chin ka ven ahile ama alunglutna akipehna toh hin ka vet le, min ijin phatah a Pathen hou a, na. Pathen a dinga akimanchah nom ahile, leiset a ho hi in i ha gel chan a hi ei dinga hi, ipi ham aphalou jo ahin. Ama nung nung jui a, atoh toh toh khompi a, hitia hi kipah tah um hi, insunga damtheina pen hinte tia ka kigel lhah a panin, ipi ti ham mi nei jou tah tah ho, ka vet le ka kipapi in ahivanga, o, chat ho hi na. Henge, henge. Ka lungthim a um thei ta hi, ajeh chu, kei jong ka kipapa jeng ta chu, kipah tah a, an ka neh khom a, kipah tah a, Pathen thu ka sei khom thei hen a na. Phatecha ka um khom thei hen hi loupi ka sah pen ahi e. Kipa um behseh e. Eiho hi ga kiti deh le, eiho i citizenship u chu van ahin. Leiset a kholjin ihiuvin. Leiset kilhaitenna, lhai a, in sa a, building sa a, plot hom a, officer ding dei a, lekha sim a, hiche ho chu Pathen cha leiset a kholjin ahipouve, amaho chu leiset a chen den go ahiuve. In langa kinungle go ahipouve, amaho gam ahi ti di dan chu. Eiho vang chu, henge, leiset a i um sung chun i neh ding i don ding chu i ngaito lou thei lou ahin. Ahile i lungthim pumpi a leiset loupina lang i vet diu vang chu ahipon. Kipa um behseh in lang jong. Hitabang ho lungmong tah a Pathen thu jal a, jipa nung jui le le thei dinga lungthim kipana ho na ga nei chu ka kipah behseh kei in. Ahile, sir pa hi, pastor pa hi, ajou a na seiyin mission field lang ti chu school lang education line a jong aum in ti ho na. Education line school lang ho langa kimanchah toh pastoral line evangelism a kimanchah chu itobang a kikhem, nangma experience anopna ahah lang sei teng. Kipa amen. Tuchan geiya ka career hi i vet na hile, hop thum a hop ni hi education line hi nalai hin. Field a kahung lut nai chai nalai hin na. Education sector a i um a anopna khat chu ipi ham iti ahile chapang toh um na. College chapang, nungah gollhang ho, ahilou le high school chapang toh i um ahile atamjo a hi ipi ham chapang toh i um khom ahile lunggel jong hi anopna khat jong tam a tam kit ahi. Ka sei bang a chu ipi ham chapang ho i mu ahile i kipana jong tam kit na chu na. Chujongle, hinge, kinui khom, Bible thu kihil khom, la kihil khom, ajat a kibol chu anopna khat aum e. Field a i hung lut teng ahi, ahile field a hi langkhat a school a um kiche tapon, ima um kiche tapon, hijongle houbung member ho toh, tia ki um khom kit na na. Pathen thu a kisei khom ahin. Ka sei bangin, anopna hahna hi, hiche anom in hiche hah e, ahilou le hiche hah in hiche anom e ti chu ka sei thei pon, ani a hi nom kasa in kei vang na. Ahivang a tua field a i hung um ahile, aphatna khat chu ipi ham tua hi phat hung kinei jep, hung ki-ong jep. Ajeh chu hinge, house visit i bol ding phat um in tin, Pathen thu sei ding phat um in tin, hijongle i family a i phat i neina hung tam jeh a, chutia YouTube ho jong hung kibol thei ahin. Hiche hi a advantage in ka la in field a hi na. Chujongle, hinge, ka sei banga chu khat hi ahah in khat hi anom e tina chu kati. Ani a hi, hoilai hijongle, Pathen natohna ding hi phot le chu, kei chu nom kasa jeng. Hinge, kipa um behseh e, nangho jong. Hinkho pumpi u Pakai a dinga, tong dinga nahung kipeh nau la. Chule, i sei banga, Bible study na peh nau ham, ahilou le seminar na nei nau ham. Amo man jeng ding pamai akisah in. Hiche nan bol u hi Pathen natohna hin. Pastor Lun jong pot tho tah in. Aphat ho, school oja hi jong le na. Ahin juina ho a. Kiphalam lou pen, lim jong hin la jin lang, hin share ji o, chuti le. Houbung mi hi a, midang dang in jong tamtah in phatchompi in tin. Lampi dih, imu hun nau, imaidoh nau jong hin tin la. Pastor khatvei na, ga seidoh nom chu tua, keinin kabol hon pen pa hi ahile. Hiche hi, kaloi nung asei bara kaga jop be nom chu na. Ya, tulai Christian a, adia eimi sunga jong, pastor, evangelist tamtah jong aum in, Pathen thusei them tamtah na. Revival, reformation lang hitah tah, pengthahna thu hitah tah, ipi jong na, Pathen thusei them tamtah aum in. Kakipapi mama in. Jongle, hitabang Bible problem lang text a hin bol hi kavet le. Kamu, kahet thei lou, kahet thei lou, kamu jong kamu kha lou ahi na. Ya, chu, hiche ho minute 5 kahepoi, minute 10 kahepoi, Bible a het lou khat. Thu donbutna pa hi, kibol hen ang hile. Mi ho khat le ni beh in phatchomna nei ding ti pa hi, ilung jong thanom, akigel jeh a chu na. Kaloi nung asei ti lai, kasei banga chu, camera masanga ga um bang hin nom kisa behseh lou hin. Jongle tua hin kibol bol le themcha khat. Ajeh khat chu hung um in na. Ya hi. Inge, problem text ho hi sei ding kipa um kasa chu viewer jong, kaginchat sangin, Pathen lungsah tam in na. Gang jong agang in. Mi jong aveng atam in. Kavet na hile, mi ho jong hin hiche ngaichat hinte, ti hi. Katahsan in, ya chu. Hiche a kibol lona. Adang a YouTuber Pathen thusei dang ho toh aga kikhehna neocha khat kaga seidoh nom chu. Keiho a hi, keini a hile. Question answer type. Doubt, henge, leiset chunga em, Pathen thu jouse chu A to Z in kihei tina chu hipoi. Hijongle Pathen in eihetsah khamkham a chu sei jing dinga hi kakigol lhon jeh a chu kaga seidoh nom ahi na. Henge, kipa um behseh hung pon tho lhon in lang. Chule question jouse khu don don kidon tu su lou mai thei ding a. Ei ang ho loi um, ajo le test ei bol loi jong um thei chu um dan kati na. Ajo phat le foolish question iti jong um nalai ding chu. Pakai Jesu Christa thingpel akikhetbehna thing chu ipi thing ham ti jong chu. Phatchom lou um chu um na. Chutabang question jong tamtah la maidoh diu katahsan in. Question a ho nan lhen khom a, ahoi hoi ding le mipi question hin bol hih jongle amaho na jah ding a jong ti tabang a. Select nan bol ji khai tabang a. Nan podoh ho. Kavet jeh a na question adoh ho khu. Common question tampi hung kidoh ding ama hi kahet ji tabang hi min aha het nom e. Kati le ama chu dungjui a chu ama jong kama hetsah ji bang le na. Ale tua question hung kidoh ho kavet a apoimo mo e, chevang mi jouse het ding apoi. Ein jong ihet lou, ihet kha lou min adoh jong in amaho koma ijil jong um chu na. Chu bang jong khu tai kalhan doh ji a, kadoh ji. Question a na, ama chun chi an dong e tia amaho min ho jong kasei ji a, kadoh ji. Henge kipa um behseh. Sei ding dang jong chu kaga het deh pon. Nanghon viewer ho dinga ipi ham seinom khat le ni naga nei le, iphat le jong chai tah tah hen ma. Nang sei mas. Kipa um in, aden viewers ho, nanghon moral support neipeh na jal uva hitabang hi hapta seh a hung kitou khom jeh a Pathen thu kisei thei ahi na. Chujongle, hiti kitosot nau hi bol jom peh utin, nanghon jong doubt question nanei uva ahile, comment a najih lou jongle direct a keima WhatsApp number nanei uvin question jong direct a nan call thei u ahin. 24 into 7. Jan khovah ahin nang jingkah hijongle khopon kiphalam lou hilai tah kidoh to jing thei u ahi ti kasei doh nom in na. Chujongle tuni kho a chilai, Pastor Pu, ama channel chi Lamdih Komu kiti jong hi ana ve jing utin, ana support jing utin ti chu avel a kasei doh nom in. Kipa um e, koi hile hiche Lamdih Komu channel hin ve jousen jong Pathen thu ijil nau jong ahin, khat le khat ikitosot nau jong ahin, hiche thudih ihet nom a le atheng phat a sei dinga chu hiche channel ho hi iha visit a le thu kiselguh ho kihonna bu ahi e ti hi ken jong hiche hoa kona kana het ahi jeh a chu kahin sei kit ahin tin, support ana bol utin, like, share ana bolpeh utin. Ha, ngai in ngai, thuman tam tampi jong hung potdoh jing ding ahi. Chu tabang hi a source na, source of truth kiti ding ham na. Thudih, thuguh, kiselguh, kihondohna box tabang khat a kagel ahi, kamudohna ahi jeh a chu kahin sei ahi e. Ahile hiche channel hin jui jing ho jouse jong Pathen phatthei eiboh uvin tin, Pastor pa jong Pathen in chasanga hoijo phajo in maban a jong umpi jing tahen ti chu kasei nom ahi e. Kakipah e Pastor pu. Kipa ume, Pathen in.